Aprangsi jutang kaching hona kardong nang pajeri glo kadaw e phansi tame kardong ingdeng thongkebra hini hawar karbiri sonimso rongaje farman chetoi glona non kebangji ingdeng thongkebra hini hawar karbiri sonimso rongaje denarong hawarame mate denarong ke pathua klamalong karbiri sonimso rongaje kache pate anparta ke jutsi lun kanamalina long nili thare rajurong pie phansi tame nili lunjer ke parjuji phan nagacho phapondo lasi nili Vang ik Bomlo non ke bangji preya chiklo tarik krehini bhomtiar ni mate 12/10/2024 adim lake denarong jui pathua kla lasi nili kaching hon nili phu phi kibi kithi pen chenglok kethe kiding pen chenglok akhe hai pi pen chenglok ni ik nimu nini nekor nipinu nipunu nepesar pen chenglok kaddo kawesi tame labangso kijutsi aningwe denarong jui pathua kla malong hawar karbiri sonimso rongaje farman pen kibipon alun ka namalin along nang Chetong dun pen alira cham nang pidun popusinili ning chethelo lasili tum Chetong iglo nang non ke bangji preya chiklo tarik krehini adim lake denarong jui pathua kla lasinangli tum phan Chetong longpo nangli tum pen ning che parong longpo pu ning che thepen kardong